Che thuangni kena kothoma. Khoroksa samani bai tei khoroksa samani pheri tongkha. Hwnkhe nwng le bwswk jora twi si che thuangni kena kothoma? Japhang simi da. Japhang simi. Bwta bai bono hugo thangmani. Bo hamjak nana hai rokha ta. No hamjak da nana khe suku khlai. Khum banta ni rai ni tlangwi thangwi a sumi si mai lama bu. Bwswi to tok rwgwi tongkha. Bwswi tok rwgwi tongkha ta. Mu mai hala no. Kubui di chengra ni abo mani bai thuk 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 khlai khe ta bo mai no. So ang tu chwla bai ang tu bwrwi no ganya ni mai lamani. Bo si mano ni to mai chaphai. So, nana tam hwnna bo kusuya. Ndi kata. Cho, cho. Ang su chwla bai ang su bwrwi no kaina hwnwi mami lamani bo simano hwnwi tokrok chaphaibai. Cho, cho. Kumui se bwla sa. O, bangti se. Kumui pekha ya. Tak phano hatan bagwi bwrwi naitung maya kho de. Hu, ar sudra kobor sa. Amse kitingwi phunuk suka bono. Khorok bwswk tai phunuk sinai. Khoroksa phano se bo jajama kwrwi hinkhe. Hinkhe ang tam khlai sinai. Phiya ta wana di. Taibo tongko phunuknani. Nwng daktino bachwi kwtal manano. Saba aro kuru kuru da hului tong, chanung da? O chuchwi ang no. Biyango thangna naikha chano? Dong bai bolongo bol jono potoso tani lagina chuchwi. Sarikyo khai ani bo samung kisa tongo hwnkhe. Iko dong bo ri swngbai ya barono swngna pun. Tamsa ata, nini tak phano nini da hulbaya khuda? I paikha. Chano, norok biyang phaiking thangna nailai? Apha chwng biyang si thangdi hinwi sai kwlang hwnwi dong. O dongor chwla bokhorok baba se thangdi hinwi sai kwlang bwle. Ayang gono laikhurok le tongo. Akon, chuchwi jwng thangkha do. Norok thangte thangte lampra malainai. Aro thangkai, yaksi thangmaya, yagra thangni do chano. Tamo achomsa bathagwi wansugwi tongkha sa ata. Himni bai eko yagra lama twino. Haya ko dong. Nwng mungsa kok ta phungdi. Chuchwi tamungwi yaksi ta thangdi yagra thangdi hin sai rohor. Ang khai yaksin thana mungsa tangda dong. Hai rok ta wansukudi. Okra chakra rokni kokno normani chaya. Ulo khe biyangni biyang wngwi tongya se. Tam swk per per no. Kok ta phungdi mungsa phano yaksin thang nainai tam tong yango. Nwng bo tamsa kok khwnaya wngkha. Kok ta pek siri himde. Nai himdi do. Aw. Phade. Do akon ano romgra di. Rwk rwk khe phade. Kwlai ano, kade wng twi. O twisa naro nang bai khna ta, laichorok bwlwng rok. Dong. Amba buini rwchapmungni kokni bojor se wngwi tongmai se bile. Wngkha, rwchapna nangliya. Iko nasik di, nini mwsa sampari yapiri rok. Twisa yorwi tongbai kha bwle. Tamsa ata. Tamo? Ang tamsa khwnaya da? Kobor kok de sai to. Nwng swkang himyawi aro buino swkang himbai de him tong. Jephru phano mwkhang dadak sitago. Bolongno mani mungsa khairakya. Ungkulok twi mang se chopro. Haini bagwi no chwng chwla rok hwnkhe cherai eba bwrwi rok no hwnkhe bwskang tolwi twio. Himde, swkang himde, mungsa wngya. Aro kok per per wng tongo. O twi ba thang rwrwk, thuk rwrwk se bwle. O ama, tamswk thukgo? O twi ba, yang baba se taibo se thuk bwle. Obo da, obo da tomung kwlai se naila. Se, jiganai rok se bai sukha. Hai, ata nwng tamo aro achugwi tongkha sa? O ata, Ata, o ata, mo tamo kok bo saliya, lam bo saliya, oro bwsa to aswk tongkha hwno. O ata, ata, kok sai khe sai tho nogo phan thanglai si wano kiphil laiwi. Mo tamo mwtai hamya rok da kobol jagwi amtwi wng tongkha hwno. O chwchwi, chwchwi, o chwchwi. Che, tikhong sok pai lai kha. Tamo, chanung khai? Chanung phailiya chwchwi. Nini kok khwnayaui, yagra thangyaui, yaksi thangma bagwi da. Ata ba amtwi wngkha ang bo saisa maliya bwle. Tamo, tamo? Nwta tam kha maya le? Boro ba nwta le? Ang phaima jora twino, a twisa rukungono achukjak khu ama. Hai, tam kha ba maya le, kaham khe sale. Tamo wngkha, obo le ang bo saimaliya ama. Aro twisa rukungo achugwi je bo bodrong drong khe achuk tongmani. Kok bo saliya, lam bo saliya. Nogo bo phaina soiliya. O kwpal, hai khe le chalai liya. Yang se, thangdi, kamini tei khoroknwi khoroktamno twlangwi phano naigra de, hai khe le bahai khe chalaina ba. O dongor chwla bokhorok phano lama lampra. Yagra thangya yaksi bwkhak thangdi. Aro twisa malaiyano. A twisa rukungono achukjak apha. Omo. Oi, Chamrisa. Chamrisa. Ei, Khakulo. Tamo? Phaigra di, Chamrisa. Phaigra di. Tam kha? Ayang o boro chwla sase twisao achuk tongkha phu. Tamo hwnma kok abo? Nwng tabuk ajari bai o nini phedamno dati twi phaidi, ayang lamao nasingsok tongano. Doko nwng thangsidi akong. Dati, dati phaidi. Ang kutere nagana. Maya le khimdi nosingo, kaham khe sagra di ano. Ani ba bwsak se kwlwima hamchuk liya. Ama phaidi, nosingo himdi. Nong gita kutuli do, no tong sudi, ayang thang phaigrana, bagusu tamjak nang tongjak khapu. O Phedam! Phedam! Oi! Oi, phaigradi kisa. Tamo? Ajari ba nokro tongnai si do? Ring nagena ta abono khuksa swk. O Ajari! O Ajari! O Ajari! Oi! Oi, phaigradi, bagusu ring tongkha. Phai tongo, phai tongo. Dati phaidi. Tamo phasa kakusu? Tamswk dophra kaphra? Abono tai sai hamchi. O chini nokni chwla sase. Biyang ayang dongor bokhorogo se twisao achugwi mogwi tongkha phu. Phaina se soiliya. Mwtai da nangkha, atai da nangkha. Thangwi ma nahalainai. Au, au, au. Au. Hinkhe tabuk salba o thangwi tongkha. Au. Hinkhe ba dati thangma chaya diba? Au. Tho himdi Chamrisa. Himdi, himdi. Dati himdi tho. Doke mori thanglai sene. Niyom twi himdi tho. Phaidi bagusu. Bakusu? Borok biyang se thango hwnwi sakamu, yaksi da yagra? Tamo ma yalwk thangwi saimani ba, yaksino thango hwnwi sable? Yaksi hwnkhe to yang se klai tongkha. Omono naikhe ba yang no klai tongkha ta. Uskango, o warok tanphai phuru, o twisa tini laima thang ta. Himdi dati, hisi himdi. Himdi, himdi, tho, tho, himdi. O borok san ta hwno tongra khudi ako. Ang nai phaigina do. Bahai khe nini nahano jwkno aswk bolong kuthukma o saichung nogo rwi rohor kha sa. Obo tamo wngma klai kha sa. Hinsi di bwlang. Tamo wngkha? Chamrisa obo ba bejua se wng tongkha ble. Bejua? Ha? Soi naisukha nogo phaidi hwnwi nai. Phaina se soya tamo wngma klai khe. Hai mwlang chai si borwi tongkha ble. Thang naigra de Chamrisa, norok phano thang naigra de. Da ko ba. Thani, thani, thani. Naigena. Eh, Phedam, o da no romga de. Hey, tamo wng? Tamo kha de? Nwng ani kok khna de? Krisudrai? Ha? Khwnana bwle? Oi, Krisudrai. Ei Krisudrai, nwng ano sala, nwng thok banta rasan, khum banta. Sade. Khum banta nango. Khum banta sangkha ba tamo oro aswk tongba? Abo ba hai hwnkhe ba nwng nogo no sai mankha ble. Haino bolong kuthuk rogo achuk tongo. Himdi. Himdi. Nogo thangwi saya nabo. Nogo saya no. Abo aphale kaham kok se. Gosino ba. Ha? Aphale go gosino. Abo tamo gose tongnani apho. Jotono gosinai ta. Abo twi rok kok nogo thangwi sana nango. Motwi rok ya bolong kuthuk rogo. Himdi. Apha gose se ang thaya. Gosinai, ang nini kumi khaklu tongna ble. Nwng tano wana tong. Himdi. Kubui de. Kubui no. Himdi, himdi. Himdi dodi. Ihi tamo wngkha ba bo tamo nai? Ihi mungsa wngya, je nangma nogo thang salai sino. Waisano. Hayako, hayako. Da bai jora thani na hwnwi. Ahero tang di. Himdi, lama se sogo di. Eh, Phedam, da hodi. Tamo, chano khum banta sano hwnma ba kubui de? Ah, kubui no ta. Hai khe rai bai kaham romna nangano. Abo ba. Ama ang o chamri khaklu sano. Phungo no sawi kabu khabla. Chini mairok muirok le kuda kuluk no. Kulok bai o. Tamo kulok bai ang nai. Haini bagwi ni iko khaklu kwrarok chakumra kwrarok hukni twi phaibai khe bwla ama. A tano takle kaisinai hai da? A, kaya khai te tang khai toni sinai sa. Khum banta se sanwi tongkha hwnkhe ba. Ma kaisinai ta. Tomosa kwtwi tongno maya khai, risi rigwlak tongno. E, mwswi rangchak hai punjung maya khai, risi rigwlak puno. E, ani khaka twi wngya hwn khwlai, nukhung khagwlak ang le, nukhung khagwlak yang le. Hai, kiching, biyang thang phaiman se? Ayang daikungo thang phaimani kiching. Pa, kiching no tini tamo belai juda khai nukha. Kiching. Hai akai tamno sakni khum thok baro motomo hini hinjak ba, omo rokno hinkana ta. Hai, kiching, mare le biyang ni wngkha bo? Olo sawan kiching, bo tei bwswk tong se. Nugani bile biyang thani ni bo. Nungma to nuknwi, tini sake ba, ang no saimano himan ta. Nungbo belai khe khwnano hujago ulo, salaiyan kiching. Dakon kiching, nwng salaiya hwnkhe ba aphur phano ma laisiwan ta. Nuklaiya aswk sana nangliya nwngbo. Dakon, aswk no kok wngkha, thangra sinai. I, phaidi phiya, khamkan ma phainai. Do, do, ang phai tongo, nwng ta wanadi. Au, au, thangkha angbo, khamkan phaidi. Thangkha do kiching. Bakusu, o chwchwi, khulumkha do, o bakusu. O, chamri sa se bwlasa. Aw. O, norok da? I bakusu. Do, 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 achuk di. Khulum nagana. Do, wngkha, wngkha, wngkha. Ma, nangya, nangya, hamdi, hamdi. Achuk di, tamo sa, norokno kok kwcharwi kamani bahai wngkha. Aw, bakusu. Norok ta ano rai bai chongkha. Phiya ang chabwi se malaya ble. O Sudrai no ba kwbangma bwrwi phwrwng suka. Abo se khoroksa phano se bo chajakma kwrwi. Norok o amchai kitingwi phunuk bai khna ble. Phunuk bai khe tai bwswk phunuknani ang hwnwi bo ang le maliya. Norok se raiba wngwi maliya hwnkhe ba bui hwnwi boro mana sa. O kokno sana phaimani, ang hise himgra sino, nogo kisa samung tongo, bagosu. Do ako, do, do. Ang ba chabwi se manliya bwle, tamo hwnma kwlai kha obo, wana kotor wana kha bwle. Ama, nwng kisa bulangno swngwi naila, tamo hwn, bini kubuni bwrwi hamjakma rok tei tong. Tabuk amchai aswk kitingwi phunukma se, kebono chajakya hwnkhe ba swngwi naigra di do. Au, au. Chwng o ata achai norok kisa thang phaigrana, hor thukya sini. Au, chwng dotino swngwi nai tamo. Chano, o Chano, Chano. Tam sisi tamo, tam ringjao kha nwng bai khai pailaiya. Sadi hi ganan phaikha tamo? Tamo nwng ba kami amchaini bwrwi phunukmani nwng ba khoroksano phano kha phurjakya da? Chano. Tongo ta ani bo, borok wngwi hamjakmung kwrwi tong hi. Chak tino da? Kuphur tino da? Bono boya chichwi. Kwchak tino da? Ihi chichwi. Taile paisukha. Tai khibe nahanok simi se tong sio. Bo khai bwrwi siklaiya diba? O, o mayo. O mwtai rok, tamo kok abo? Tamo nwng ba bono da hamjak twrwngwi tong? I. Thu, Norsing, o ma, khwnamaya kok rokno. Tam khwnamaya, khwnamaya. Bo bai ang kaijaknai. Jesa khe phano ano kwi bangti ma kayano. Kaya hwnkhe, o ha saka kwthang tongya, o ha saka o. Omo nani swmai. Norok tei ano kha bo phirok manglak. Masi ma kayano, thangkha ang. Ama, nwng bwlangno swngwi da naikha hwno? Norok ba o kokno khwnakai pherang kokjakma swk wngbaiyano. Tamo uanama sijak kok sai tongkha hwno ama? Do kisa kaham khe sala. Bo ba nokni bahanajwkno se hamjak tong hwnle. Thung. Bo bai ma kaijakya khai thwi thangnai pho. Abole ang gosi maya. Tam tam ma kok tam khlainai kha. Dopha hodani raida o kwrwi. Abole ang tai sai maliya mwtairokno sisinai. Omo wngya. Ata Chaudhary ni aro thangwi phano ma salai sinai ta. Hindi ta sana khe ba. Tamo ongkhorwi maya khu de? Phaisi de, ayang Ata Chaudhary ulo khe nogo malai glak. Phaikha, phaikha. Nwng bai bo tai jora bai baksa ongkhorwi maliya, phaidi. Doi himna ba himdi, iko utung utung phaisa godola. Phaidi, ulo khe Ata Chaudhary bai malai glak. O Ata Chaudhary. Ata Chaudhary. Nogo da tong? Sabo wngkha hwno, o borok se bwlasa. Ih, phaidi. Ei, khwkhwnakhe, iko kwisong phaio. O, norok de. Tamo tini biyangni sa aswk bukhukni bukhukno. Samung nangwi phaimani ta ata. Do, ako aswk di. Khulum paigrano kisa. Do, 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 hamdi. Basai. Do, wngkha, wngkha, aswk. Do, do, khulum nangliya. Wngkha, wngkha, aswk di. Aswk lai di orono, ang duma swk nahagrana. Nahadi baisa. Tamo bomtwi samung nangwi le phailaimani ba? Abo da tai tongmungno solwi tongma klai siba Ata Chaudhary. Obo kwpalo pherang kojak twi se wng tong sio Ata Chaudhary. Sana muchungbo lachima singcha, saya khe bo chukya, ha-o khwnaya, nokha khwnaya. Wakma kongrai manjak twi se wnglai tong sio chwng. Ta kwlai, chwla sano kainani hwnwi panji laimani ta. Kisa khwnama to khwnaka, hai phano tabukle tamo wngkha ba? Obo tai saui hamlai sibo. Chwla sa kebo bai se kaijak hwnwi tongkhe. Ako, bumtwi kok hwno, uanama sisa khachu buchu. Jwngjal nangsokha, kwpalo jwngjal nangsokha Ata Chaudhary. Bini o okni hanok bai se kaijaknani hwnwi nai panjiwi tongkhe, sala naisokha, gosiyo. Tai kebo bai gosina se soya. Ako norok le tabuk tamo wansogwi tonglaikha bo norok buma bupha le? Lachi bo pailiya, kiri bo pailiya. Te tam khaisina hino. Tini hor thanaio chwng bukhuknwi bukhuknwi hopung thuya karwi no wansuk laisukha. Tam khaima hamkha hamya hwnwi. Manma kailai sinai ta, te tam khaisinai ba. O kaiya wngkhai bo, bwsa se kwmanai hinkhe. Bwsa kwmai le bahai chanai ba, ata. Haini bagwi no iko, kaino risino hinwi wansuk laiwi, norokni oro kok biti nahana hinwi ma phailaima ta ata. Gosi bo gosiya bo, dopha hoda gosi kele. Jesa khe phano bwrwi bwsa ba ma gosiwano bwle, haya diba ata? Bwrwi bwsano le sawi bo sairi manano, bwkha methebri manano. Chwla bwsano le manglak bwle. Kok khai tabuk hwndwi kusubgra di. Norok buma bupha se aswk khe wansukha hwnkhe ba. Chwng hoda dopha ba tam ba. Gosinai ta, tamo khai ba nongno omo chini hoda dopha o kaisa kereng kothoma tongwi thang.